Diyos marhay na paggabanggi po sa indugabos mga tugang. Idulot po niya to ang misang ini sa manlain-lain na intensyon. Misa pa sa salamat, dulot kan mga minasunod. Nenita Pantino, John and Maureen Scarpati, Jacob family, Mr. and Mrs. Eddie Meda Lozano, Francis Beda Velasco. Thanksgiving and special intention offered by Jovi and Rosalinda Colasito and family. Thanksgiving for birthday of Angel. Petition to pass the bar exam and good health of Carmel Andy Sambo. Misa pasasalamat dulot kan Marvelia family. Asin para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag. Erlinda, Celia, Jonathan, Asuncion, Evangeline, Judy, Carl Albin, Angelica, Socorro, Valentin Senior, Salvacion, Edward Angelo, Rodrigo, Eugenio, Pelisa, Marita, Antonio, Joby, Kumon, asin kan gabos na mga kalag sa purgatorio. Liwat Diyos marhay na banggi sa indugabos mga tugang. Emmanuel, Diyos uyas sa to, angaran kan sa tuyang kagurangnan, sarong panuga na mahal na Diyos, danay na kaibahan niya to. Sa enot na babasahon, si Propeta Jeremias, hinuhulitan an banwaan, nangapit masasaksihan ninda sa sadiri nindang mga buhay, an kadakulaan ning Diyos. Day na ninda kaipuhan rumdumun pa an Exodo, hale sa Ehipto. Tanganing mahilingan pangatama ning Diyos sa sainda, ninhuli ta sinda, makakabalik sa sadiri nindang daga. Siring man sa Ebanghelyo, masasaksihan ni Jose sa sadiri niyang buhay, ang dakulang milagro na mahaman sa pupunan ni Maria. Day na kaipuhan magbalik sa kasaysayan, ninhuli ta sinda, mamumundagan aki ning Diyos. Makakaibahan yato sa selebrasyon, iyo si Reverendo Padre Nicolas Revilla Jr., Formator, Holy Rosary, Major Seminary, Conception Heights, Naga City. Matindog po ang gabos. Anhade nila ngit madato, mag-umaw mga banwaan, buksan ang mga pintuan, mag-awit sa kaugmahan. Sisayan hade nila ano na po sa iya
Mag-omaw mga banwaan, buksan ang mga pintuan, mag-awit sa kaugmahan. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, patin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kaguranantan, pagkamot kan Dios, ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Romdamon asin pagsolsolan niya to, ang sa tuwing mga kasalan, tanganing gabos maging maninigo, magselebrar kaining banal na misteryo. Susuluan na ang ikatulong kandila ni Mr. and Mrs. Moriel and Grace Bendia and family. Ani katulong kandila, simbolo kan sa tong pag-arang, na iwaras sa to ang biyaya ning kusog nin buot, na idusay ang sa tong buhay, sa lindong kan sa iyang pangataman, asin pag-ampon. Pamigbi, Diyos na makakamhan, tabangi ang sa imong banwaan, na magmalodok sa paghalat kan pagdatong kan sa imong bugtong na aki. Anhade kan harong nin Israel, tanganing magkanigo kaming magsabi sa iya, na malaad sa pagkamuot na kami parasunod niya, huli sa pagkabuhay, nasusog sa iyang katokdoan. Ini hinahagad mi sa ngaran ni Jesucristong kagurangnan, nakaiba mo asin ng Espiritu Santo, nabubuhay asin nagahade, Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. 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 Sa tuya nang ipahayag ang sa tuyang pagsolsol. Nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan, asin sendo mga tugang nagkasala kunin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Dani na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang na ako'y pumibi sa kagurangan ng Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadakan sa tong mga kasalan, darong kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kaguranglan, Maherak ka, kagurangan, maherak ka, Kristo, maherak ka, Kristo, maherak ka, kagurangan, maherak ka, kagurangan, maherak ka. Gloria in excelsis Deo. Pamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninongan, sa mga taong
marahay an buot. Inoo mami ka, rinurukyaw mi, ika sinasambami, ika pinapamuraway mi, ika pinapasalamatan mi, ika ulikan dakula mo kamurawayan. Kagurang na Diyos, hadeng langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurang na nating buktong Hesu Kristo, kagurang na Diyos, Kordero kan Diyos, at kikan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, ako aan sa mong pakimaherak. Ika na nagtutukaw sa to kan Ama, kaheraki kami. Ta ikasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan oro kahalangka. Hesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibig kita, o Diyos na makakamhan, namimibi kami, papagkanigwa kaming, nagagabatan kan sakal nin kasaalan, gikan sa daan na kauripnan, makaligtas, huli kan hinahalat na bagong pagkamundag kan bugtong mong aki. Huli kay Yesu Kristo ang kaguranan niya mo sa imong aki, kay bamong nabubuhay sa naghari kasaro kang Espiritu Santo, Diyos sa kapanahon nanin mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. Sa paagi ni Propeta Jeremias, ang Diyos na nuga ning kaligtasan sa harong nin Israel. Sa Ebanghelyo, ipinagbuot ki Jose nangaranan ang aki ni Maria na Jesus. Ninhuli tatutubuson niya ang sa iyang banwaan sa saindang mga kasalan. Pagbasa sa libro ni Propeta Jeremias. Uya, maabot ang mga aldaw, ang kagurangnan ang nagtataram, na si David tatauanin supang na banal, supang na magiging tunay asin madonong na hade. Magahade sa kamagibo nin katanosan, pati nin kabanalan sa banwaan. Sa iyang mga aldaw, si Huda makakaligtas, asin si Israel mabubuhay sa katiwasayan. Asin ini ang ngaran na iaapod sa iya. Kagurangnan, sa tong katanosan. Kaya maabot ang mga aldaw, ang kagurangnan ang nagtataram, na ang mga tao daina masabi. Buhay ang kagurangnan na nagpaluwas kan mga aki ni Israel sa daga nin Ehipto, kundi buhay ang kagurangnan na nagpabalik kan kapag-arakian nagikan sa harong ni Israel. Pinapuli hala sa amihan, asin sa mga banwaan na pinagkawararakan ninda, tanganing mag-erok sa saindang rogaring na daga. Tataramo nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Sa iyang panahon mamumurak ang katanosan, an kapanoan nin katoninongan sagkod paman.
Sa iyang panahon, mamumurak an katanosan, an kapanuaning katuninungan sagkod paman. O Diyos, itao mo sa hade an kahatolan, asin sa aki kan hade an katanosan. Tanganing matanos nahahatolan niya an banwaan, ang nagtitios sa iyang kaherakan. Sa iyang panahon, mamumurak an katanosan, an kapanuaning katuninungan sagkod paman. Ililigtas niya ang dukha kung siya mag-aagrangay, asin ang nagtitios na mayo nin nakikidumamay. Sa iya kaherakan ang mga dukha asin mapakumbaba, ang buhay nin mga daing sukat sa iyang ililigtas. Sa iyang panahon, mamumurak an katanosan, an kapanuaning katuninungan sagkod paman. Pag umawa na ang kagurangnan, Diyos nin Israel, siya sana ang makakagibo nin mga ngangalasan. Pag umawan sagkod paman ang sa iyang ngaran, mapanulugod ang bilog na kinaban, kan sa iyang kamurawayan. Amen. Sa iyang panahon, mamumurak an katanosan, an kapanuaning katuninungan sagkod paman. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. Sa maugmang tingog, aawiton ko, ang sa imong tataramon, sa kung ipagrukyaw, ang marhay na bareta, sa kung dadrangogon. Magayunon mahamison, tataramonin buhay. Magayunon mahamison, tataramonin buhay. Nabalang imong ang simong aran, ang sa imong tataramon nadangog kan gabos. Magayunon mahamison, tataramonin buhay. Magayunon mahamison, tataramonin buhay. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, pagbasa kan Ebanghelyo, sinurat ni San Mateo. kamurawayan sa imo kagurangnan. Ang pagkamundag ni Jesus, nangyari siring kay ni. Si Maria na sa iyang ina, nakatalaan ikasal ki Jose. Asin bago sinda magsaro, si Maria nangidam sa bagsik kan Espiritu. Si Jose na sa iyang agom, matanos na lalaki, asin habo siyang ipasupog. Kaya nag-isip, suhayan siya sa hilom. Kan ini pinag-isip-isip ni Jose, sarong anghel nin kagurangnan, nagpailing sa iya sa pangaturogan asin nagsabi, Jose, aki ni David, day ka mag-alang-alang na akoon si Maria siring sa agom. Hulitaan aki na sa iyang dinadara sa tulak, gibo kan Espiritu Santo. Lalaki an ipapangaki, asin nga ngaranan mo siyang Jesus. Huli tatutubuson niya an sa iyang banwaan sa saindang kasalan. Ini nangyari, nganing mautob ang sinabi nin kagurangnan sa nguso nin propeta, an birhen mangingidam, asin mangangaki nin lalaki, asin Emmanuel an ingangaran sa iya. Ngaran na ang kagurang
Ngaran na ang kahulugan, Dios uyas sato. Pagmata ni Jose, ginibo ang pinagbuot sa iya kan anghel nin kagurangnan, inako si Maria na sa iyang agom, asin ipinag-iba sa harong. Day man sinda nagdurog. Si Maria nangaki, asin ang aki nginaranan Jesus. An maray na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Matukaw po ang gabos. Namamuta na mga tugang ngunyan na ikatalong aldaw kan simbang gabi. Tinutokduan kita kan mga bagay dapit sa pagkamundag kan sa tuyang kagurangnan Hesu Kristo. Tunay na siya ang Mesiyas, si Kristo na sa tong kagurangnan, ang aki nin Diyos na nanitawo, nagdara sa to nin kaligtasan. Siya ang masasabi niya itong aginaldo, ang regalo para sa sato. Kita na day angay mag-ako kansiring nakadakulang regalo. Alagad, pinili kita. Ginibong maninigo, magin mga tugang niya, mga aki nin Diyos. Kaya namamuta ng mga tugang sa tahaw, kan sa tuyang pagpuka, pag-andam, pagpreparar kan sa tuyang mga sadiri, sa pagkamundag kan sa tuyang kagurangnan. Anong regalo ang pwede man niyatong ikatao sa iya? Kung nakakaisip kita magtaonin mga regalo sa mga mahal sa buhay, asin para sa ibang tao, ano ang regalong ikakadulot niyato sa kagurangnan an sa tuyang paratubos? Siguro, ang pinakadakulang regalo na pwede niyatong itao, iyon sa tuyang mga sadiri. Ang pinakaangay na regalo na pwede niyatong iatang ngunyan, ang dayaday, malinig, asin maimbod, na pag-atang nin sa tuyang sadiri para sa kagurangnan. All the days of our life. Kumbaga, an sa tuyang pagtubod, maging consistent. Poon kan kita nabunyagan hasta sa huring aldaw nin sa tuyang pagkabuhay, an pag-atang nin buhay nin sadiri yaon pirme. Kaya may hinanyog man yato sa Ebanghelyo ngunyan, an kapadagusan kan istorya kan kapag-arakian kan sa tong kagurangnan, an sa tong paratubos. Hali sa pamilya ni David, sa paagi kan sa iyang amang si Jose. Namamati niya to, habang binabasa ka sa bago, ang pagsakit na inagihan ni San Jose bilang ama ni Jesus. Bakong fasil, siring kan kadakol ng mga pamilya, digdis sa tong banwa, asin sa ibang mga lugar na nakakamate nindakulang pagsakit, pagtios, lalo na ngunya na panahon nin pandemya, an mabuhay, totoo, digdi sa ibabaw nin daga, bakong fasil. Lalo na ang gawi nin pagpapamilya. Inidakulang bukasyon, asin kabutan nin Diyos, na dapat simbagonin may determinasyon kan maawot na maglaog sa siring na estado. Kaya ang mambagasahon ngunyan para sa tuya gabos, kita na mga miyembros kan lambang pamilya. Mahihinanyog niya to mismo sa pamilya nin kagurangnan, bakong fasil ang sa indang inagihan. Sa Ebanghelyo, bakong fasil para kay San Jose, an akuon bilang sarong agom si Santa Maria, nabados, asin bako siya ang ama
kan sa iyang pinagbabados. Sa indang kultura, kagadanan, an balos, kan sarong bados na daibistado an ama. Alagad, sabi sa istorya, si Jose bilang sarong matanos na tao, habo niyang mangyari kay Maria an kasusupgan na siring, minabot niya, suhayan siya sa hilom. May hiling niya to, sa kapinuunan pasanakan sa indang pag-iribahan, yaon na ang kadifisilan. Alagad, ang Diyos nagpamati sa iya sa pangaturogan na nagsabi, "Day ka matakot, Jose, ninhuli na ang aki sa iyang pupunan, lalang nin Espiritu Santo, asin siya aapodon, Jesus, huli ta sa iya ang kaligtasan kan tawo mahali." Asin tulos-tulos ginibon Jose ang pinagbuot sa iya nin Diyos. Inako niya si Maria bilang sa iyang agom, asin nag-erok sa iyang harong. Sa mga tataramo na ini, nakakamati kita nin pagranga, kusog, asin inspirasyon. Lalong-lalo na kung sa satuyang eksperyensya, ang satuyang mga pamilya, nagluluya-luya man sa pagtubod, sa relationship niya to sa lambang saro, sa mga pagkukulang na yaon sa pamilya. Kung an enot na pamilya, San Jose, Maria Santissima, asin Jesus, nagpuon sa siring na payak na sitwasyon, ang kasakitan nin pagpupuunin pamilya, kita pa kaya na day makamati nin siring na mga kadifisilan sa pamilya, asin sa isayman na nagpupuon nin pagpapamilya. Kaya ngunya namamata ng mga tugang, giromdumon niya to, ang gabos na mga pamilya na nagasapo nin siring na mga kawarasaan sa buhay. Iyo ini ang satuyang mga pamibion ngunyan, nin hulita, ang mga pamilyang ini kita, gabos kita, nakakamati nin siring na pagsakit. Mga challenges o hamon para sa mga pamilya. Kaya, iyo ini ang satuyang inaatang ngunyan. Lugod, magdaraan kagurangnan nin kusog buot sa lambang saro sa tuya, asin katuninongan sa lambang pamilya. Nakakamati nin mga kasakitan sa manlain-lain na sitwasyon. Si Jesus sa satong kagurangnan, namundag, mayong sadiring harong, ipinangaki sa sabsaban, duman sa Belen, ang pinakasadit na banwa nin Huda. Ano taba kung bilang hadi, bilang saro sa royal family? Ano ta pinili niyang mabuhay nin payak, an sa iyang mga an sa iyang ina, asin ama, pobre, si San Jose, karpintero, si Maria, payak ang pagkabuhay. Alagad sa mapakumbabang estado, nin sa iyang pagdatong, mapuon ang gabos, ang kaligtasan niyato gabos. Ang pagtubod na ini, sa mahal na Diyos, iyo ang madaras sa tuya gabos, gabos na katauhan sa kaligtasan na haloy tanang pinaghahalat. Namamata ng mga tugang, ipinapahiling sana, ang makakamhan na Diyos, ang pinakamakapangyarihan sa gabos, si Jesucristo sa tong kagurangnan, kaglalang kan langit asindaga, huminilig para sa satuya, nanitawo para sa satuya, nagin saro sa satuya. Nagin sarong umboy, nagdakula sarong Nazareno, aki nin karpentero, totoong tawo, arog sato sa gabos, maliban sa kasalan. Iyo ini ang mga bagay na maabot kong paghurop-huropan niya to. Kaya angay sana na ang aki nin Diyos, si Jesus na nanitawo, ang Emmanuel, ang Diyos
na arog sa satuya, siya ang madara satuya sa kaligtasan. Madaling magrani sa mga tawong kamidbid na, harani sa satuyang puso, arog sa satuya. Kaya ang presensya nin mahal na Diyos sa sato, asin sa to mga pamilya, iyo ang nagtataw sa tuya nin kusog buot, nin hulit asinda, mismo ang nag-agi kan siring na pinag-aagihan niya to. Sinda ang nagtao sa tuya nin paglaom, asin konfiyansa sa gabos na bagay, sa tahaw nin sa tong mga kaluyahan asin problema, sa tahaw kan krisis na sa tong inaagihan ngunyan, sa tahaw nin ano man na bagay na pinag-aagihan kan sa tong pamilya. Igwa kita nin maarugan, sinda an enot na pamilya, San Jose, Santa Maria, asin si Jesus. Sa saindang dayupot, asin danay, nakapakumbabaan, sa saindang dusay, na pag-alay nin buhay para sa Diyos. Kaya, inapod kita gabos sa tunay na pagkamuot, kan mahal na Diyos para sa tuya, asin paglingkod sa kapwa. Enot sa pamilya ini, mahihiling. Kita man, dawa na nakakamati, o sabiyon tang harayo pa, ang sa tuyang dapat na lakawan, pasiring sa tunay na pagsimbag sa mahal na Diyos, sa tunay na pagtaunin buhay sa mahal na Diyos, alagad padagos niya itong pinapamibi, asin parte kan sa tuyang pagdigdi sa simbahan na ini, na ipamibi niya to ang sa tuyang mga pamilya, maarog ta ang pamilya ni Jose, Maria, Jesus. Sabi ta sa mga pamibion, sa kapanahonan nin mga panahon, all in God's time. Yun ang sabi niya to, pirmi sa lambang saro. Ninhulita, ipinapaubaya niya to ang sa tuyang buhay sa iya. Siya ang kaglalang, siya ang nakakaaram kan gabos, siya ang may plano sa kinaban. Kaya bukas ang sa tuyang mga sadiri, ang sa tuyang puso sa kamawotan ng Diyos para sa tuya gabos. Siring sa ginibo kan sa tuyang amang si San Jose, bukas ang puso sa iyang obligasyon para sa iyang pamilya. Namamuta ng mga tugang, ngunyan na ikatulong aldaw kan aginaldo, ini ang mga bagay na paghurop-huropan niya to. Enot sa gabos, si Jesucristo ang Emmanuel. Siya, saro sato, ang Diyos na nalitawo para sa tuya gabos. Siya, ang satong dalan pasiring sa Ama. Siya, ang satuyang kaligtasan. Ikadua, siring sa tuyang mga eksperyensya, bakong fasil ang sitwasyon nin mga pamilya. Kinakaipuan na gayo, ang tabang asin presensya nin mahal na Diyos. Kan ako nagdadakula, iyon ang tukdo kan mga magurang, ang pamilya, ama, ina, mga aki, sa tahaw, sa sentro, iyo ang mahal na Diyos. Kaya ang sa tuyang mga harong, may hiling nindo, ang pinakasentro, lambang katolikong pamilya, iyo ang altar. Yaon sa sentro, kan sa tuyang harong, ang mga altar. Ninhulit iyan, minasignify kan sa tuyang danay na pagtubod sa iya. Ikatulo, magikitang katuwang kan kagurangnan sa misyon nin kaligtasan nin tao. Kaya, ngunya na Pasko, lugod magin makahulugan ang Paskong ini. Makahiras kita sa misyon nin kagurangnan. Sabi nga ni kayan kan sarong parasurat, anuhon taman na mahiling ta ang gabos na mga bilen, ang kagurangnan sa gabos na mga bilen sa enterong kinaban, kun siya dai mamundag sa satong puso. Anuhon taman na mahiling ang kagurangnan sa gabos na mga bilen sa enterong kinaban, kun siya dai mamundag
sa satong puso. Lugod ang Paskong ini, magtao sa to, asin sa itong mga pamilya, katuninungan na hinahagad, bukas asin talingkas na paglingkod sa kapwa, padagos na pag-umaw sa mahal na Diyos, sa buhay na angay, marahay, asin banal. Sa ngaran ni Ama, Aki, pati ni Espiritu Santo. Amen. Matindog na po ang gabos para sa pamibi nin banwaan. Mga tugang ipamibi niyato an sa tuyang simbahan, an mga namamahala kay ni, an gobyerno, asinan sa tong mga pangangaipo, an sa tong simbag sa lambang kaagadan, kagurangnan, madya sa pagligtas sa samo. Kagurangnan, madya sa pagligtas sa mo. Ang Santo Papa, mga obispo asin kapadean, tanganing maandam nindaan banwaan sa pagdatong nin kagurangnan, mamibi kita. Kagurangnan, madya sa pagligtas sa mo. Ang mga namamayon nin banwaan, tanganing sinda, mga tamanon ang kabuhayan sa katanosan asin pagkamuot, mamibi kita. Kagurangnan, madya sa pagligtas sa mo. Ang mga dukha, daing trabaho, nasa kahurasaan, tanganing sa saindang paglaom, sa maabot na paratubos, makapakusog sinda sa pagtubod sa Diyos, mamibi kita. Kagurangnan, madya sa pagligtas sa mo. Kitagabos na uyas sa misang ini, tanganing magmahigos sa pagpamibi, asin sa paggibonin karahayan, mamibi kita. Kagurangnan, madya sa pagligtas sa mo. Ako Ama an sa mga pamibi, ika an sa muyang pagkamuot, asin paglaom, ini sa mong hinahagad sa ngaran ni Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos sa liturhiya kan Eucharistia asin pagdulot. Santa asin linig ng pusong may kakundian, tamabot na si Kristo sa tuyang kagurangnan. Magdulot kita sa iya, kaining banal na gabos magrukyaw, gabos magumaw, sa Diyos na makakamang. Naugmaan banwaan, tauyan na siyang unyan, anhadenin karayan, nabilog na kinabang, burabot siya nin biyaya, asin kaginhawahan, kayaan gabos magsarig sa Diyos na makakamham. Naugmaan banwan, tauyan na siyang unyan, anhadenin karayan, sa bilog na kinaban, burabot siya nin biyaya, asin kaginhawan, kayaan gabos magsarig sa Diyos na makakamhan. Kayaan gabos magsarig sa Diyos na makakamhan.
Magpamibi ka mga tugang tanganingan sako asinan sa indong atang ako nin Dios amang makakamhan. Akuon man lugod kan kagurangnanan atang sa saimong makamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, ang sakripisyong idinudulot sa imo, magpakanigo sa mo sa ngaran. Sa ngaran mo, tanganing sagkod pa man, makisumaro kami sa imo, nahuli kan sa iyang pagkagadan, magpaumay kan sa mong pagkamagagadanon, siya na nabubuhay sa naghahade, sa kapanahonan nin mga panahon. Amen. Ang kagurangnan, mapasaindo, Asin sa saimong espiritu, itaas ang mga puso. initaas minas sa kagurangnan, Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat, tanos asin makakaligtas, danay asin minsan sa magpasalamat sa imo. Kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Ihinarubay siya sa hula kan gabos na propeta, dinara sa papuanan kan inang birhen, sa day masabing pagkamuot, ipinahayag ni Juan ang sa iyang pag-abot, itinukdo kan siya yaon na. Ipinapasabong niya sa mo, na maugmang mag-andam para sa mistero kan sa iyang pagkamundag, tanganing maabtan kaming nagpupuka, sa pamibi asin nag-uugma sa iyang kaumawan. Kay bakan mga angheles asin arkangheles, nga tronos asin dominasyones, kay bakan gabos na langit non na hukbo, nag-aawit kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurahan, Diyos nin mga hukbo. ang langit asin daga, panokan sa imong kamurawayan. O sana sa kaitaasan, paladan ang minadigdi, sa ngaran kan kagurangnan. O sana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikanagadan banal, borabo rin kabos na kabanalan kay ini mga atang namimibi kami. Pabanalakan ang buwan kan sa imong espiritu, tanganin para sa mo, magin hawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan si Yesu Kristo. Kan siya sa lugaring ng buot, pinasaluiban sa kud sa pasyon. Nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat binak ini. Asin itinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kay ni. Inian sa kuyang hawak, idodolot para sa indo. Siring man, pagkapamanggi, pagkuha niya man ng kalis sa singgiraray, pagpasalamat sa imo, itinao sa saya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini. Inian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, papabaloson para sa indo, asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasyalan. Ini pagibuhon indo sa pagromdom sa sako. Ang misteryo nin pagtubod, Ang pagkabunuran mo, kagurang na
amareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag. Sagkod na ikaw magdato. Kaya kami na nagroromdom, kan sa iyang pagkagadalas pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan, kaining tinapay nin buhay, asin kalisin kaligtasan. Nagpapasalamat pinapagkanigo mo, magatubang asin maglingkod sa imo. Nakikimahera kami nag-aarang, kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan sa imong simbahan, nakalakop sa bilog na kinaaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa mong Santo Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Rolando, asin gabos na klero. Siring man, girumduma sa iyong pagkaherak, ang sa mong mga tugang, nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos na mimibi kami tanganing kay iba ni Santa Maria, Virhen na inaan ng Diyos, kay iba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, kay ito pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kay ras kan buhay na dayang kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay baniya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan nin mga panahon. Amen. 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 Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama Niyamo na nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdaton ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa dagat, ninsiring sa langit. Ansa mong kakanon sa ruwalda, itao mo sa muyangon niya, asin patawaron mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdarahasa sugot, kundi agawa kami sa maray.
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niyamo, an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa iyong pagkaherak. Magindanay talingkas sa kasalan, ligtas sa gabos na kaporisawan. Mantang kami nag-aahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa maong paraligtas, si Hesu Kristo. Hulit po Sa imo ang kadeon, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga Hesu Kristo ang kagurangnan, ika nagsabi sa mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, ansa kong katuninongan itinataw ko sa Indo. Hare pagil nga, ansa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Kapag kaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburonyog, sosog sa imong kabutan. Ika nabubuhay sa naghari Diyos sa kapanahonan nin mga panahon. Amen. Ang katuninongan ng kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinawan kita gabos kan tandaan ng katuninongan. Peace be with you. Peace be with you. Peace. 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 Cordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Cordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Cordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin Katuninongan. Uya si Yesu Kristo ang sa tong kagurangnan, uya ang kordero kan Dios, nagapara kan mga kasalan kan kinaaban, paladan manginapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo, Unay ka magdagos sa sakuyang harong. Alagad Alagad magtarong magtarong ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Tanganing masunod ang physical distancing, ang mga tao sa luwas, day nakaipuhan maglaog sa simbahan sa pagkumunyon, igwanin mga lay Eucharistic ministers na mataonin kumunyon sa saindo, magtindog sa tinalaan na lugar, asin mag-ako nin kumunyon, gamit ang kamot, asin mag-agi sa gilid, bako sa tahaw pabalik sa tukawan. Ang mga nakatukaw sa right and left wings kan simbahan, maghalat po na matapos ang pagpakumunyon sa tahaw bago maglinya sa pagkumunyon.
O Kristo, sa mong kagurangnan, mag-erok ka sa muyang puso, maghade ka sa muyang buhay, madya sa muya. Bitun kanin kaagahan, liwanag sa kadikluman. O Kristo, sa mong kagurangnan, mag-erok ka sa muyang puso, maghade ka sa muyang buhay, madya sa muyan. O Kristo, sa mong kagurangnan, mag-erok ka sa muyang puso, maghade ka sa muyang buhay, madya sa muya. Kordero ni Diyos na nagpara, kasalanin katauhan. O Kristo, sa mong kagurangnan, mag-erok ka sa muyang puso, maghade ka sa muyang buhay, madya sa muya. Matindog po ang gabos. Mamibi kita, kagurangnan ako ang milugod an sa imong pagkaherak sa tahaw kan sa imong templo, asin maandaman mi, ninangay na kagalangan, an maabot na solemnidad kan sa mong paratubos, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Pamibi para sa lokal as in national election. Maluhod po ang gabos. Mahera ko na Ama, kagurangnan kan sa mong nasyon, inuumaw niya mo ika, huli kan sa imong balaog nin katalingkasan, na nagtaw sa mo nin kapangyarihan na makapagpili, kan sa mong mga lider sa banwaan. Nagpapasalamat kami sa imong danay,
na paggiya, mantang sa mong binabantayan, ang demokrasya kan sa mong nasyon, ang nagdadangadang na pirilian, nagtatao sa mo nin bagong paglaom. Tawan sa mo ang kadunongan, tangaling sa mong gampanan ang sa mong trabaho, sa panahon kan eleksyon. Tangaling kami maging komunidad din pagtubod, na nagtutubod sa pagbabago kan banwaan. Tawan mo kami kan kusog buot na magtaram siring sa pagrokyaw ni Jesus kan marhay na bareta. Tabangan mo kaming makapagpili na tama, tanganing ang samong boto, magkaigwanin pagkakaiba. Sa tabang kan sa imong espiritu, giyahan mo kami sa pagpili, kay itong magmamakulog sa mga dukha, maghihinanyog sa mga maluluya, asin buot gibuhon sa tong lasyon, lugar nin katanosan, asin katuninongan. Sa mong ipinapabimbi ang mga lider na dalisay ang puso, asin pinabayaan ang sadiring ambisyon para sa ikararahay kan bilog na banwaan. Asa mong pagtingkalag sa Belen ang umboy na si Jesus, ang lawog kan sa imong pagkaherak asin pagkamuot, si San Jose ang sa imong maimbod na bantay na parasurog, asin sa pagkaaling niya mo sa manto ni ina, isabuhay manlugod niya mo, ang samong katungdan bilang Kristiyano, ang tamang pagpili, katolikong ugali. Amen. Matindog po ang gabos. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. Ad te clamamus, exulis Filii Hevae, ad te suspiramus, gementes et flentes, in hac lacrimarum valle. Ea ergo advocata Nostra, ilos tuos misericordes oculos, ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis, Sancta Dei Genitris. Ut digni officiamur promissionibus Christi.